Akka, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Akka, kul lḥedd ad nexdem adiskur. Kunwi tesɛam lǧemɛa, deg wass n lǧemɛa, s les haut-parleurs, tebɣam ad tawim dderya ɣer yir brid. Nekni s tilifu, s TikTok, s Facebook, s YouTube, nebɣa ad d-nekkes dderya-nneɣ deg yir brid. Ad d-nekkes dderya-nneɣ deg yir brid. Kunwi txedmem akk ttawilat i tesɛam, ama d tilivizyu-nwen, ur nesɛi sser, ur nesɛi lḥerma, ur nesɛi nnif, ur nesɛi aẓar. Sexdamem ula d tilivizyu, Berbère Télévision, i d-krayin tizi tmurt taqbaylit. S grâce i tmurt taqbaylit i d-jemɛen msakit isurdiyen, kksen-ten i warraw-nsen, kksen-ten i yessi-tsen, kksen-ten i tlawin-nsen, kksen, qqimen i lḥif, qqimen i ccer, bac akken ad sɛun la parabole. Yiwen lweqt akken cfiɣ-d mliḥ, asmi ɣ-tettkellixeḍ a Berbère TV, ziɣen takit ass-agi, bac akken ad tencouragiḍ l'algérianité. Imir-nni d nekkni i tufiḍ, nettak-am-d isurdiyen bac ad tellansiḍ asaɛdi afuḥan, asaɛdi adiriktur n tilivizyu Berbère TV. Ah, ur tessetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. A Kamal tarwiḥt. Ya Kamal, ya Kamal, ya Kamal, a mmi-s n Ccix Lǧameɛ. Ya Kamal tarwiḥt n Buḥriq, a mmi-s n Ccix Lǧameɛ. Xemḍeɣ axeṣṣar, tefkiḍ-aɣ badar, tekkseḍ-aɣ tilivizyu, tekkseḍ-aɣ, ur tessetḥiḍ, ur tenneḥcameḍ, teččiḍ tidi n Leqbayel. Ah? Ayɣer a Kamal? Ayɣer a Kamal tarwiḥt? Pourquoi tu as fait ça? Maɛlic, yeɛni d l'avocat keččini. D l'avocat yerna tugadeḍ. Ah? Ay d-ifnan meskin Ḥmed Aberkan. Ur lliɣ ara d l'avocat a Kamal tarwiḥt. Maɛlic. Init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Leǧwameɛ-agi yettɛeggiḍen kul ass i warraw-nneɣ. Lǧennet, ǧahennama, ruḥ-d ad tzallem, ad tuzumem, ad tuqmem, ah? Ad tessalayem arrac ɣef ṭṭabla n lakul bac akken ad sen-tesḥefḍem yir abrid, yir ameslay. Xaṭer taɛrabt d yir ameslay, taɛrabt d yir abrid. Tineslemt terwi. Tineslemt d nettat ara k-ihudden, d nettat ara k-yekksen sser, d nettat ara k-yekksen ddunit ad tt-tɛiceḍ, d nettat ara k-yerren contre leḥbab-ik, contre aytma-k, contre yemma-k, contre tameslayt-ik, contre ddunit-ik, akal-ik. Tameslayt tafuḥant. Sliɣ-as i yiwet tmeṭṭut, tenna-yas belli yelli yuɣ-itt yiwen, ur cfiɣ ara acu akken i la race, d acinwa. Tenna-yas tayeḍ, tenna-yas ayɣer ulac ɛni Iqbayliyen ara izewǧen yid-s, yelli ma attan d tamelḥant, tenna-yas d ineslem. Ah oui, safi nekkni tiḥdayin-nneɣ tiqbayliyin msakit, puisque d ineslem ad tt-yaɣ win i s-iɛeǧben. Ah, aɛerbub ad idderbez s axxam ad yaɣ taqbaylit, axaṭer soi-disant d inselmen. Kuni mačči d inselmen. On n'a rien à voir avec vous, à la sale race, à la pourriture. On n'a rien à voir avec vous. Nekni d Iqbayliyen u faqeṭ. Ur nesɛi ara nekni la Rasul, la Muḥemmed, la ddin n Ṛebbi, la Lqur'an Lkarim, la, nekni tameslayt-nneɣ d taqbaylit. Akka i nettɛici nekni, ma tebɣam ad ɣ-tḥemmlem, akka i nga. Ma ur tebɣim ara ad ɣ-tḥemmlem, ffɣet syagi, ur ken-neḥwaǧ ara. Neǧǧa-ken tɛacem, telluẓem, nefka-awen teččam, lexrif iniɣman, ulac ayen, ulac rrbeḥ ur teččim ara. Ruḥ ay aɛrab ar tafsut. D'ailleurs, teẓram akk amek i d-innulfa wawal-agi, ruḥ ay aɛrab ar tafsut. Ha? Nenna-yas ccetwa, ulac acu ara ččen, nsekcem-iten-id, nefka-yasen ččan, ama d tazzart, ama d iḥbuben, ama d iniɣman, a sidi, ččan armi lxelxen, ugin ad ffɣen, ak-iqqar ar tafsut. Ruḥ ay aɛrab ar tafsut i ad teffɣeḍ, dɣa qqimen ur ffiɣen ara la si tefsut, la Ɛmer Buzwar. Ha? Terra-yaɣ tmara nettɛici yid-sen, terra-yaɣ tmara ad netbeɛ abrid-nsen, ulac d acu ssnen, ulac d acu d-wwin, ulac d acu kesben, ulac d acu sɛan. Amek ara ɛiceɣ yid-sen? Iwacu-ten? Mi d-rewlen fell-asen, rewleɣ-d ar wiyaḍ. Fell-asen, ɣef laǧal-nsen i d-rewleɣ, ɣef laǧal-nsen i d-ruḥeɣ. Akka tettruḥum akk kunwi. Ha? Ur ttuẓumeɣ ara sidi. Ur ttẓallaɣ ara, ur heddreɣ ara s taɛrabt, ihwa-yi, d tamurt-iw, d aqbayli nekk a ddin n Ṛebbi, neɣ ala? Ah? Ula d aman-agi tettwalim akka llan di Fransa, asmi d-tkecmem kunwi ay inselmen ulac-iten. Ula d tezdeg-agi tettwalim, aql-i daxel uɛerqub, zeddig, ulac taqerɛet n lbira, ulac taqerɛet n la canette, ulac lewsex, ulac. Ad kunwi i ɣ-d-yewwin lewsex, d inselmen. Ad kunwi, ad kunwi. On en a marre. Laissez-nous, laissez-nous tranquilles. On n'a pas besoin de vous chez nous. Kunwi d Iqbayliyen, agad Ṛebbi, ɛaǧaba. Kunwi d Iqbayliyen, nḥemmel taqbaylit-nneɣ, nḥemmel tamurt-nneɣ. Kunwi ur ken-neḥwaǧ ara, on n'a pas besoin de vous. Ar kunwi i ɣ-iḥwaǧen. Donc laissez-nous en paix. Foutez le camp de notre Kabylie. A nesɛa kullec. Ulac d acu i ɣ-ixuṣṣen. A lukan azekka ad nawi l'indépendance, ad nuɣal mieux que vous, xas tesɛam lɛesker, tesɛam l'armée, tesɛam lpitrul, nnḥas, ṛṛmel, nnḥas, tesɛam ddheb di Ɛin Meggel, tesɛam kullec akk nnif. Ciṭuḥ uzemmur-nni nesɛa, s les plages-nneɣ i nesɛa. S umadaɣ, s zzwal-nni nesɛa. Tḥerqem-aɣ, txedmem-aɣ-d akk lxuf armi nbennu, nekkes ayen ijel yellan d ẓẓerb i ɣ-d-ittaken acu ara nečč, deg unebdu nerra-t d leḥyuḍ n lparpin. Txedmem-aɣ axeṣṣar i tmurt taqbaylit. Dayen neɛya deg-wen. Ur neḥwaǧ ara Remḍan-nwen bac ad nekcem lǧennet neɣ ǧahennama, neɣ ad kecmeɣ ǧahennama, ad ɛiceɣ bien di tmurt-iw, ad ɛiceɣ bien, ad kecmeɣ ǧahennama. L'essentiel, ur ḥwaǧeɣ ara ad ɛiceɣ ǧahennama di tmurt-iw. Aql-aɣ i d-nettɛici daxel n ǧahennama, akk tettɛicim akk di ǧahennama. Teṭṭamaɛem lǧennet. Ur fhimeɣ ara amek tgam ay Iqbayliyen. Amek tettɛiciḍ di ǧahennama teṭṭamaɛeḍ lǧennet? Mais c'est incroyable. Ur fhimeɣ ara, je peux pas comprendre. Amek aql-ak dans la merde. Aql-ak dans la merde, tu vis dans la merde. Hein? Ur teṭṭamaɛeḍ les toilettes asmi ara temmteḍ. Teṭṭamaɛeḍ, ur ẓriɣ nekkini, teṭṭamaɛeḍ, akka i tettwalim akkagi d anda nniḍen. Alors kečč aql-ak daxel ubaxax n yiẓẓan. J'ai rien compris. Ah, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ, gummaɣ. D acu-t wagi ad tettqizibem i Waɛraben, ur tsetḥam, ur tenneḥcamem, ayen ay Iqbayliyen? D acu k-ixuṣṣen? Tifeḍ di kullec. Tifeḍ di nnif, tifeḍ di lḥerma, tifeḍ tayemmat, tifeḍ llebsa, tifeḍ tesɛiḍ akal netta ur yesɛi ara, tifeḍ tesɛiḍ laṣel netta ur yesɛi ara, tifeḍ di kullec, kečč ad tettqizzibeḍ, wa tettaḍsaḍ, wa tettarraḍ iman-ik am netta. Ah, waɛer lyum hada, waɛer, ah, Remḍan, waɛer, inɛa ddin n Ṛebbi, nekk sliɣ-as i yiwen akka uqbayli, ihedder s yiwen waɛrab. Mais aɛrab-nni i d-ur yuẓam ara a ddin n Ṛebbi. Waḥeqq Ṛebbi ma yuẓam. Aqbayli-nni diɣ ur yuẓam ara, mmi-s n leḥram, l'hypocrite. Ayen ad tuɣaleḍ hypocrite, bac akken ad tefkeḍ lqima i waɛrab, ad s-iqqar muqel, muqel, rxis qbayli, wac, rah, rriɣ-t am nekkini. Mais c'est incroyable. Ayen a Leqbayel, ayen ay tgam akka? Ayen ur teskanem ara lǧehd-nwen ar Waɛraben? Akka i t-teskanem gar-aneɣ, tuɣalem akk d irgazen, ar Ḥmed Aberkan, tuɣalem akk d zzuɛama, tuɣalem akk d les monstres. Akin ceggɛeɣ aɛrab ad tergigiḍ a mmi-s n leḥram. C'est ce que j'ai fait déjà à quelques Kabyles. Ceggɛeɣ-asen aɛrab, uɣalen d aynaten. D aɛraben i t-yettriglin, uɣalen d timacinin. Hada ayɣer, ayɣer, ayɣer i tgam akka Leqbayel? Nesteṛḥib s uberrani akken yebɣu yili, lhiba s t-id-nesnulfu. Voilà, zzɛaf kan i yi-d-isneṭqen, mi ara waliɣ aqbayli Yecbeḥ, yemleḥ, zeddig. D acu d-tekkseḍ i Ḥmed Aberkan, iḥerq ddin n Ṛebbi-inek, mi ara s-d-tiniḍ yir lehdur? D acu i d-tessukkseḍ nekkini? D acu? Ara k-qqareɣ ur ttabaɛ ara ccix lǧameɛ, xaṭer ad tendemmeḍ. Effectivement tendemmeḍ, triskiḍ lḥayat-ik, truḥeḍ ar Fransa, ad tettnadiḍ ar talqimt n weɣrum ad tt-teččeḍ. Di tmurt-ik ur tt-tufiḍ ara, dagi fkan-ak-tt-id. Acu ara k-rnuɣ nekkini? Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wala ara ɛyiɣ deg-wen. Ad iḥrez Ṛebbi aqjun-iw, ad iḥrez Ṛebbi Fransa. Yen nettɛici. Ad iǧǧ Ṛebbi tamurt-iw i lebda. Ad iǧǧ Ṛebbi taqbaylit-iw, ad iǧǧ Ṛebbi laṣel-iw d azedgan. Akka. Nekk mačči pas un arabe, nekk mačči d aɛrab, mačči d ineslem. Je ne veux pas être dans votre voie. Nekkini, akken i ken-ttkellixen. D asekran. Anwa asekran-agi inɣan? Anwa asekran-agi ixedmen leɛǧeb? D kunwi i yerran asekran-agi n cctilat. Wamma wid ixedmen leɛǧeb, d kunwi yettaken yir, izerrɛen yir zerriɛa i lmux n lɛibad, i lmux i warrac-nneɣ msakit, i tlawin-nneɣ arkulli. D kunwi i d isekran, d kunwi i yettsekkiren, kunwi i yettaken ccrab isekkren, d kunwi i d-yettfabrikin leɛǧeb ar warrac-nneɣ, ar teḥdayin-nneɣ. D kunwi, mačči d ccrab-agi, mačči d taqerɛet n ccrab s wara s ara aggadeɣ yiwen yeswa. Mi ttaggadeɣ kunwi ay inselmen iznuzun la drogue. Kunwi wi ugadeɣ-ken akka txeddem tura i warrac-nneɣ msakit, soit la drogue n tneslemt neɣ la drogue n ṣṣeḥ. Ad s-tt-id-tawim ad yettkeyyif alma iruḥ deg-sent. Umbeɛd ad yuɣal, ad s-tiniḍ ini-d Allahu Akbar, ad k-d-fkeɣ agiṛṛu. Ad k-yini Allahu Akbar, dayen tewwiḍ. Ur la lxedma, la lgedma. Ad s-txedmeḍ akken i k-yeɛǧeb. Wellah ma ilaq fell-awen ay inselmen. Wellah ma ilaq fell-awen. La drogue sɣur-wen i d-tekka. D kunwi i d la drogue. Ama soit k-idrugi s igiṛṛu, soit k-idrugi s tneslemt. Sɛerqem-aɣ iberdan. Tixret i la Kabylie tranquille. La Kabylie d tagi, twalam-tt-id akka, tagi la Kabylie-nneɣ. Teǧǧuǧeg, d tazegzawt. Trisiti nesɛa, nneɣ, trisiti iruḥen ar Tunes, nneɣ. Ma yella la Kabylie kan ara nweqm si Buɣni, le barrage-agi n Buɣni, iɛum-aɣ, nesɛa trisiti, nesɛa, jamais ad tekkes ma ad ɛeḍseḍ. Jamais ad tekkes ma ad ibeddu yitbir ɣef lexyuḍ n trisiti. Aman-nneɣ, kunwi i ten-yewwin, tukrem-ten ar Lmuradiya. Txemmem la cave, txemmem souterrain di Lǧameɛ Lekbir. Akk s wadda Lǧameɛ Lekbir d aman-nneɣ ad tettawim ar din. Txemmem château d'eau s ddaw lǧameɛ, ad tsetḥim ur tettneḥcamem. Ad ɣ-tettakrem aman, ad ɣ-tettakrem ayennat. Nesɛa ciṭuḥ uzemmur, tesserɣem-aɣ-t akk. Nesɛa ciṭuḥ la verdure, tesserɣem-aɣ-t akk. Tewwim-aɣ aman, tewwim-aɣ trisiti, tewwim-aɣ ibarajen, tewwim-aɣ ulac d acu ur ɣ-texdimem ara. Tewwim leɛqel n warrac-nneɣ msakit. Tditruwim la Kabylie s leǧwameɛ. Tditruwim s zzawiyat. S Lqur'an-nwen ur nemɛin ara. Exprès vous faites ça. Arraw-nwen akk ahna d bien. Kun rwan lḥif. Vive la Kabylie libre indépendante. Lukan azekka nawi l'indépendance, la JSK ad tleɛb avec, kul 5 ans ad tleɛb la Coupe du Monde. Lukan azekka Aqbu ad tleɛb la Coupe du Monde. Ɛẓaẓga ad tleɛb la Coupe du Monde. Neẓra d acu i neswa. Lukan azekka nawi l'indépendance, akk leǧnas akk ad ttazzalen ar la Kabylie, ad nuɣal d la Suisse. Et c'est vrai, effectivement, nuɣal d la Suisse. Mais tefrinim-aɣ. Ǧeɛlem mi tesɛam lɛesker, tesɛam ayen ad tila wacu tzemrem ad txedmem. Ẓriḍ ad wen-d-iniɣ, s taɛrabt teqqarem ستعود المياه إلى مجاريها. Eh ben, ستعود المياه إلى مجاريها. Am ass-a n wussan ad neḥyu taqbaylit-nneɣ, ad neḥyu la Kabylie-nneɣ, wa nuɣal akk d Iqbayliyen, wa nili universel, ad nili internationalement connu dans tout le monde. Akka txeddem akk l'Algérie arabe, Lmeɣreb arabe. Nekkni xaṭer nniɣ-awen ala. L'Afrique n'a jamais été arabe. L'Afrique n'a jamais été arabe. D lɛib fell-awen. D lɛib fell-awen. Le gouvernement algérien, a Tebboune, ya rrxas. D lɛib fell-awen. L'Algérie est un pays arabe. Mais c'est grave ce que vous êtes en train de dire. Vous dites colonisé par les Arabes, oui, je suis d'accord. Mais l'Afrique, elle appartient aux Africains. L'Afrique du Nord, c'est des Berbères, des Amazighs. Anda nniḍen akk di l'Afrique, akk kul yiwet d acu lǧens i tt-iṭṭfen. On n'a rien à voir avec vous. Mais tôt ou tard, la vérité jaillira. Tôt ou tard, ad d-iban kullec. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.